Ya, vi ele atua ele nei tai au ma tangofie. Tai au fo i wa saunia ma tapenei na o tātou atua. Ia ua mawhai e foi o na tātou wheloa i fia i lungo ngalo pe awale ea ia po upenga te whailangi. Ia e pe o na iaile au nanga Global Kingdom TV channel. Ia ilana por kalambe o le malu tai au whaleanganga. Ia e ma ue fai ma sui ia ma tu te ofolofa ma patalo fatuai lau whaafonga anga Samoa ia mai o maunga mawalunga se o nei e le whangaloina le pa ia mawalunga o le talalelei o na tūlanga whaalupelupeina patalo fatufoi pa anga umala ba le Global Kingdom TV channel e lava se meo e mafuta mai ai, ma e mata mai ai, ma e whaalongolongo mai ai. Ia mātou te ofolofa, whaatalo whaatu, ma lori soifua, ma lori langi mama. Whaafitai foi le siaina o le nei au aunanga, ia au aunanga al kolopo, ia ai mai se foi o lau komeni, ia ma lau tatalo, ma walunga e pele vi inga o lele. Ia whaatalo whaatu foi wo mai masani, ia inga foi ia vi ia lele. Whaatu foi whaatalo foi sunga el CEO, sunga el whaafengainga ia Mike Pureta, ma le whalitua ia Sarah, ma nofo alo, ia awale nei au unanga. Tātou no te mea whaatasi ai, ma tātou au na whaatasi ai, ia awale atua malona malo, ina ia tele ni nganga e manu maloina, tele ni nganga e wha malosia, ia awa ia malona malo, bi ia ile atua ile leita e au, ia ala atu ina atu, sia wofa pele, ia sunema, ia na te ina i tātou se stalo, ia na tātou a mata ile atu sa manei por kalame molo whaalo sunema. Tātou ifo matalo. Amen. Matou tamai langi, matou whaafitai lava lau fio ni tai o fo. Praise the Lord. Matou waunia ili manuia ili alofa maleanga leo lau fio. Wa lau atu ni tai au ngang peiai, pato ngatu le mana rau whaunga, tapena ima uole li ie, papena una tala atu lau fionga le atua, fina ngalo maloto mai matou uma ni tai au, la upo e au ngai, Whaoa ai mātou, whaapoto ai mātou le li e lau a mea tonu. Talo ai lau fio ni tai au ngā pe iai ngā rue atu ngā rue ane. Ngā rue ifo i loto mwhina ngalo ni tai au. Ne i whapena anu mātou talia ina ma le whamaulalo. Lo wheta lai mai e ala i au fio ngā pe i o tama. Whaftai lau whaonga au ma fo ne au nanga ma nei. Po kalama le atua ia maua lunga pea lovi inga e tu maua alfata wa tangata no Yesu. Ameni ma amene. Ia, ia le ali, whaatano whaantu foi. Ia te oele ua wha pele sunema ma lor soi foi le tai au vi ia le ali. Soi fo manuia lau sunga vi ia foi le atua. Hallelujah. Ia, sa moa o le tato malu tai au wha le nganga i le tai au. O le amaua mai lea i le tusia. Ma teio lona mata upo e lufu wono. Ia a olona whai upo mua e o le whai upo esfurma le ono. Ia lela whai tawina. Ia e whai matatou a malu tai au whaale nganga i le nei tai au. Ua whai o Yesu o ia upo uma. Ona whetala i atu lea o ia i ona soo. O tau loa a mawai aso e lua. Ona whai ai lea o le paseka. Le tui nā tuaila antali o le tangata. Ina ia whaasata roina. Ona po ia ua whaapoto ai le au whai tau langa sili. Ma le au tusi upu, ma toia ina. O le no o le maota o le whai tau langa sili e ngoi a kaiafa. Wala tau pule i se mai lei e mwhai ai o na pue fasioti a Yesu. Awala tau whaapiane, awale whaia i le tau saminga ina nei wha nunu ai le no. Sai petania Yesu i le fale o Simona le pela.
ona saua ilea ia te ia o le fafine ma le tango ala pasa ua iai le sua u manongi tau tele ona lilingi ai le ia i lona ao a ta oto ia e tau mafa ua iloa e ona so ona tingā i lea o lātou loto o lātou whaapeane siale mea ua whaamau mau ai le nā mea awa ana whaatawina le nāsua u manongi po ua tele sona tau e foi nā tuai i e mātistiva awa sila fia Yesu ona whaapea tuai lea o ia i a te ilantou siale mea ua utou whaalawe lawe ai i le fine awa o le mea le lei ua na whaia i a te au nei awa tau te nofo pea mai e mātistiva awa unei tātou te le nofo pea mau awa ua lilingi e ia le nei sua u manongi lo tino e whai mata i muanga o lo tanunga e moni o te whai atu i a te o tou o no umai le lano langi e tala ina atu i aile nei tala le lei e tā ua ai le mea le lei ua whaia le nei fine e wha manatu ai i a te ia o na alua i leo le tasi o le toa sifuru ma le toa lua e ingoa i a yuta le se kara i le au whai tau langa sili ua wha pe atu se ale mea tau te au mai mau o te wha latai nai o ia i a te au tau o na lato a vane ai lea i a te ia o tupe tonu ngā fulu talu wai le aso ua lama ia se i tu waso e whai ngō fia ai o na wha lataina o ia ia whamnia mai lea tua e tusa ma le whaitawina o lana fionga ia tō maupea i a te ia lona vi inga e whama vau o le tātou maluta e ao ia e whaupuina whapea o ngā luenga 5 Amen. Tātou te le whaale au ngā ina ia ngā luenga a tātou i tū tino oma. E pei ona pese mai ai le apostolo o Paulo e le whaiane le 5 i le bae le iso wau ngā e le whaiane fo i le ngutu se i tūlou i le talinga au le pisa i le isa wau ngā e au ngā i tū tino uma o lo tātou tino e whapena fo i tū tino i titono o ngā luenga le atua po le malo le atua e le whaiane le apostolo i le perfeta a mea i le isa wau ngā e le whaiane fo i ti a kono i le si ti a kono i le se au ngā ai mai se fo ta mai ti nae ma whanau e au ngā e tā ua uma i tū tino nei o Keriso ia awale malo le atua. Ai ono le tātou whasoa i le leitai au. Te o tātou mata ai i le tusi whaitaua pe ona tātou whaitawina. E pei e 5 o i e tolu ngā luenga 5 le tau tala mai ai. Ia se o tātou mata i ai. Ai se ave i ai sa tātou whaamalo, se ave i ai sa tātou whaakitai. O ai o 5 nei e tolu, e te malie i ai e ave i ai lau whaamalo, e te fia fo i e ave i ai lau whaakitai. Amen. E pei ona i ai 5 o le au tusi upu, o le au wharaseio, o le au whaitaulanga. Ia o 5 o le tamo yuta le sekara, ia ma le 5 o le tama i tai mai petania e ta ua o 5 le lei. Amen. A fai foi o le nā ua tāpenaina se maluta e au whaalitino mo se au tama, po se au tina, ia po le tama o le ainga, ia po le tina foi o le ainga, ia a me se foi se iputi mai whanau. Talitono ngā luenga nā 5. Amen. Talitonu e a whai ai se ngā luenga le lei o a ao le lei tai au. Ia e whapena o na tali ai le mana onga o nei o tātou mātua. Ia o le whanau foi. Amen. E pei whapena le tātou whasoa le lei tai au. Amen. Le foi la ma lau ina atu.
le malu tai hau fa le nganga ya u tali tonu na wa tapenaina ele fanau o ngā luenga lantou lima ia awale talinga o sua a se malu tai hau fa le tino le nei tai hau so ne mai ai sau fa soa ia poso foi fina ngalo poso manatu tu sa mali talino le tatou fa soa le nei tai hau vi ia le li paaftai le tuo na ua tafa foi se fina ngalo lau stunga nei tai au se o tala noa ai amen e winga inga wenga rima vi ia le li ia wai tasile i tu tino o le tele ia o lona o ngā amen tele ia o le o ngā wenga rima ai peona e tā ua te mewhanu se avele nei tai au amen se tā mai se whai atu se whamalo ia rima se whape atu i o ta lima e nei tai au malo lima whai ngā ruenga le lei whai me le lei whawhetai lima wai ul nei aso e lei se bebesi amen wai sea e lea sea fea foi pe ona ta ua foi e sea afe i eisi tala e mo ia ia taimi e se le fai mele lei o sitina e ese e ngata ia ina ai a fai se tangata se me sili leanga se tulo ola le alo le tala ai o ngai mele lei fo ele le tate e tango ata i te whai. Ia e ngata ai. Ia ta ita ia i malota a inga ia e mesili e si whanga le atua. Pe e mita ele o le loto. A wai o ngā ruenga e whai e tātou. E le ngata, e le muta. E ngā lue pēa i aso uma. E le ngata e le lei ai tono le ainga. Te tono le nuu o le kalisia. E tele le winga o le au ngā o lima. Me wheneta ua le whape o le a tu ese ai tu tino uma lei. E ngā lulue whatasi me uma. Ia wale vi inga o le atua. Amen. O lima whai me le lei. O lima ngā lofa. Ia o lima hola. Awa e listanga tai. O le hola i o lima e atango i eile tō lua e pepela au na te tō ina. Atu ne. No ia na whaimela tara whatau ia. Hallelujah. Atango roi ai le tangata uwhamanumia le atua i ona lima. Ia tō se mea atango i eile hola. Ala tato woi le tato wa tusi whaitau le leitai au. Ia e lima e tonu le pei ona tala mai ele. Ele tato tusi whaitau le leitai au sune. Pei tato te mama ai i le whaiupu le mo moe o le whaiupu e lima. O lima e taua o lima whasio tangata. E pie le manaia ia lima nei aso o ia so ne o ai e ona lima ia o lima le au faitau na sili o lima le au tusi upu o lima toia ina amen o fele fai ele le lato fono o le fai le fale o le faitau na sili e ngoa ia kaiafa. No woi oi petele i Yerusalema zune male me volena o malanga. Na wato wole i le fale o le ta ua o le fale o le ta ua o le fale o Kaiafa ua via nei ma fale mata anga. O le fale le na amatu ia Yesu ele ina ua pu e mai oile Getsemane ale winga la litala. O lalo le fale o Kaiafa. O la ele fale pui tu so pa pui o la ele fa tangata po le statues o le kaunga lopsa
Ia o Yesu le sai lima. O le taimina sasa ai ame i tu ilano ngase iala mai ka yafa. E lano ta ua o no tafa la al fale ka yafa zune. O la iei le whaatangata o le fita tau. O la iei le whaatangata o pe te lula no fo i tafa ilalo le stanley tu wei whaatangata. Ma le moa o le toa. Le tu ilungo o le tau au o le fita. Le taimi fo i le ena. Le whaafiti ai pe telu ina ua bibini moa. O le whale tonu ana lea. Le sa fai e le fono le awali ile. O le mata upu o le fono le awali ile. O le maai o se mai lei. O le sue o se mai lei. Pe ta pena se mai lei. Pe fua se mai lei. O le mai lei e ave ile tūlanga e pu e ai se manu e masani e tātou i le tonga mau. Fai le mai lei pua. Fai le mai lei e maua ai pua ai bau. O lona winga. O se mea e fausia ina ia maua ai se mea le mana ai. Ma whātau nui nailo na mana onga. Ma mai lea. O le mai lei e pu e ai ia Yesu. Ina ia fasiotia. So la tātou manta la i lima nei. Tali tonu e le o se lima le e te tau na tātou iai asu le. Le ai. I le o se lima fasio tangata. Hallelujah. O le e te tau na tau pule. O se o ai au le leanga zungema. O tai. O tai o lotu. O tai o tāpua inga. Amen. Langa o la wali ia tausi tū la fono. Ma o le tū la fono. Ma whaatonu le tū la fono. A se le tangata i tausia le tū la fono. Ua whaao o le sala. A le fōlinga mai e mafua. E whaapongai mai a te la tō o tai. O tangata mawalunga e vama ai le malo. Ona whaia ngā ruenga leanga. Whaatino ina e lima. Ai manta iai. O leo tala noa mai le loto. Tala noa mai le loto. Whai se mai lei. Ai wha ia lima. Na te whaia le ngā ruenga. Whaatino ina le ngā ruenga. A wapo le ale. Le afo. Le mana o le loto toi a pama i whavo sei tūlo. Ai ale mingoi lima. E le mawhai o na whaataunu. Ale mingoi foi mai. E le whaataunu le mana o ngā loto. Amen. Pe isau whaasoa i lima pe tātou te tala noa mua i leitai au sone. E se le tūlanga pe i ona Taba vai atu i ele leitai au. I winga i lima pe o lima o le lei, o lima whaalata, o lima whasio. A tau le tau pule o se tangata. Se me whai. E le tasi se aso. E tangata e tau ale te apolo loto tangata e whai a se mea i a o a ialo na lima i se tangata. Fo i lea e le sala. O le se foi tūlanga, o le tere foi o taimi, a whai foi e tangata se mea lelei, tasi foi ni ngā... Ikai. Tasi foi e itai foi le tangata. I se mea lelei e na whai e... A pea o manato o le toina ia malau so. Pea na lato o le tina. Mai maura ngā, ke ia se ika fuel se lako hu. No fe mai ana ave mai mau ana ave whatau mai. O le ngā luenga le lei. Ngā luenga lei. Ai wa ai ale nei tai awa lei onu. Tano whama whapea. Se i ngā luenga lima. Se i o wa ai i o lima. Wala wai nei tai au. O ti tilo i o lima.
Na wata le mo fa pelo ma fa fa. Pe mele ma fa. Ye matua ile ni tai pe foi ona sau no atu le tai tai. Pe mai ala mai ni tai au ta pena le se me tau samia ali to ina I le whanau o le ainga fo I me umala ta pena ina ni tai au ia e whai ma le fia whai ma le loto tel ma le sae ma me uma wha pena wai e ai alu I tau I le taimi ma le taimi o lima la no o manatu o wha pelo ma fau o a tanga duenga whai le nei tai au amen. Say, you have a good look at your hands. Tilo le o lima na o whape lea. O ani me le lei na o whaia. O mama e o lima. Te liuri wa I whape o lima. O mama o lima. Is it really clean? Honestly, is it clean? E ngata lo ai, ele ngata whailea. O pala. O leo taba ai atu iei lai mama. Ai whaamata, amen. O mama a o ngā nuenga o whai. Beo me whewa o wha o lima fo istangata. Paperi. Amen. O manatu natu fo itate wai whapena. O wai a whika atu I ngā nuenga lima. Surely e palpala istemi. Pe ele mama I nisi o taimi. Wai, ai ata tau le loto whane nganga. E fia ni nganga. Amen. Ua whapena ona whaabai ona o ngā ruenga rima. Amen. Po I fia foi ni nganga ua whaabatu ia ona o ngā ruenga hau rima. Pe fia foi ni mele lei vi ia ile tua sa faia e o lima. O mama e o lima. Taimi uma aso uma. Amen. Amen. Le tanto te tapinato le nava yaso e whaamanato e foi iele aso maliu le leite usanga ia malaso to tu le tanto te baba yat. I lima ia, foi teime e vei tanto lima e fausia ai ni mai lei. E ono a whaina ai o tanto uso antangata. E foi teime e fausia o tanto lima. E eli ai se pū na ia pa o ia ele tangata o tanto uso pa le nganga po o tanto tangata Amen. E pei o le fono le na fai. O le mata upo le fono. O le vai o se mai lei. E leo se tu langa le lei. Ina ia fasiotia. O ai le fia fasiotia. O Yesu ke riso o le alo o le atua soifua. A pena foi taimi tātou te le mata alai. I ngā wenga tātou lima. Ma eli ai se pūma. A bea ma mai lei. Fai se mai lei ina ia. Whaaleanga ina ai ma lapa pa pena ona whaasese ina ai ma lamatia ai nei o tātou uso antangata. La tau ile lima lona lua. E te maua le whai upo e ono, le whai upo sfuma tolu. O lai pe tānia, kuso le whai le tau pule ngala, wali ilei o Yerusalema. Wa Yerusalema i ai le whale o Kaiafa. I lano mai o le maungo siona i ai le whale o Kaiafa. Amen. O le alai tono Yerusalema, alai petania Yesu mo na so. O le mao petania ma Yerusalema, pe ama le maila. O lalai o fa maile tala, o lai o le fale o Simona le pela. Amen. O le fesili, o le tuma le angai whanua, a fai le pela le tangata. E le mawhai o na involve tono le public. E o ia ini tangata.
sei longa ua malolo ma le ma yo le pela wai ave le pela jua pai no foi sei mama le pela ai folinga mai sunema o le lo po ai le fai e tatau na fai wai simona lea ale la wa delo na mai o le pela wa fai wa ya simona awa e ai simona petelu e ai simona fai pa wa manu ai wa vesi simona lea wa velo nga mai le pela ma me wa fai mona fai ai o le mela lea le la fai la na tali su le fai tali su nga i lona fale e ta tawana ta pena le pela pe ta tawana ta pena le simona le ona le fale ia le mea ta o le apa vai fa fanno ma le ie soloi e tu sa ma le tu ma le mau fo ia tu no ia na po watu le tangata ona bulu le ona vai pa mai lea o le la fai le tali suanga o le la ta oto ta to te mata tu foila ele ono no foi lungo se lau ai te ona masani ai le la pe ta oto ma fai le la to tali suanga ai uru fale mai lo malitina o le tala le amareko o yo le tala yoane o yo le tala matayo o le fafine o le tala amareko o le fafine a le tala yoane o Maria amen ia matau lia foi o le au fai vangalia ese ala to viu e tasi ale la to story ai ese viu baba ainga ese le va ainga matayo ese le va ainga mareko ese le va ainga yoane ese le va ainga luka amen o le la wo mai fai nga wenga sunen amen la so pa popoile nga wenga tina lima le wa tapena ulanda nga wenga yeman tu foi o le wa saule tina saule tina sau mane suau pangu ala pasa we yeli so suau manongi tau tele ya na sawan anu loa pamaile whaapunga nei na waia lilingi le suau i vai o Yesu lona au mua lona au ia ai lengan wenga lele saya faya au le e tapisa mai ai ia le au so tapisa mai ai fa mai mau le an meu mai mau na tano fole fa pelo tama fau ile au so o lai ata vai tesi tu o lai e pisi ai Yesu ia ma ona e alua Yesu ia ta pena me uma molea wala sila fia uma Yesu e nei fa pele ulo la sila fia Yesu le o sanga te fala taina ia le o ilo sila fia Yesu ale ta pena no foi ta pena foi na so o mo taimi mudi wala te le no pe ala winga fa msalanga o te la to talama fa mai ditsina ana alui fa tauna tupe na suau Emmanuel maua mai ai se tau tele posto e na avele mai mati amen ai foi nei ai le wingal sala na pisa ai mera so ai no fo le ya pero fa o pe no fa no fo le ya le so le masela tu nga wingo fai a me o la wasi la fia la ta o tu Yesu o le mele ma le mele ai ele e pile ango yai yo ta ilo ya o le ngadwenga le sawa le manu le tina o le fangu e taungata e le se maua po fe fiana tupe nalu
Ai mai lona loto le sawa ia faatino ai ia le lingi le au Iesu afa mai Iesu Linge suau. o lingi le suau i le au Iesu au ta oto ia tau mafa ele isa tau whanoi mai o lawa sau o lona loto fape nā tātou ai mana o i whaise me sili i se tangata e alu mai ai lo mafau papena fo e fia faise me le tono ngā le tua mafutanga tina me papena e te nau a te whaire me sibi e le whai fo i le palona fo i le a sise papena lo whai nga oa mo me le no I'm telling you it's wasting your time. Ai a whapea lai te whai mai te tono lo loto whapea ia to waru whai le mea lea o le mea lea ia whaonga amen whaamanuia ai le tua ia te tato ele na whapea po i o tina ona ele o tele i tawa ia o mea o alu si tamapai a pese i o tina i whai rata mai tele mawhau tina e tau singa ma le ainga tono la ainga o whanau so se mea le mai tono vai whako e so se ngā ruenga nei o le mea whata ua ea ta ita ile tali e Yesu na whai ai i le au so tau teno nofo wale whe mai ave whatau ave le mai ma tiba tupe e mi Yesu ia lato to teno nofo mai ma tiba pe tu to teno nofo ko me ngai fai a walu ko me ngai fai o e vai lo ma tiba aia au le neiti na o ia fai ngā ruenga le ia fai ma whaata inuanga o lona maliu amen so o le sera taimi tau e whapena ale a fai wale se mea au fai se ngā ruenga le tato whaftai e le pei o mele e vai atu fai mele le ia ngā I like that I tele e ngā lue sea te whaalongo sina e whaititala pena fai e lesi tina oka vai e vivi ma whawhitai ma lo lo tele ma lo o le wha ma lo ai ave ia whawhitai vi e leli o le whangu wala pasa le ngō le whangu yes o le uule sua u manongi tau tele lai tala noa mai ia Ioane o le li tara le u nato tau tele o se u tau mata tele o se e whainga tā tele ona so ona whao ngā le te tau le u le sua u ai maisia le sua u le o le li tara ona o le tau mata ai le so ona whao ngā ina foi se i vana ngā ua whaawina se tupu ona whao ngā ina lea mo le whao unga o le tupu whao unga o le au os taulanga whatoa whao ngā ia le uu o lea ua mai ele tina tusa o le mea sili lea sa i tono o lona whale. Le wa mai ona wana iloa o le wa i tono o lona no. E nisi mo li mau o Maria lea o le tua fineo o la salo le uso Mareta wa o le la tau no lea. Ai ona o le mo li mau mai ma te o le fai tono o le fale o le pela. Ai o le mo li mau a Ioane. E pei o le fai tono o le fale o le ainga lea o Maria ma. Amen. Ma Mareta ma la salo. Ale winga o le tala. E le o se huu fo i le tau ngofie pe so na faalu le au ngā. Amen. O le mafo anga le o le sai e le wale ia. O le manatu. Wale au ngā le sua au tau mata. Wale au ngā le sua au e le so ona fao ngā ina. Se i longa e whau tupu, se i longa e whau ia o stauranga. Fatu a mamulu leo le suau.
te mi tātou te whai ai ngā luenga le lei, lima le lei. Ai avea ma mea e ti ngā aisi. Amen. Te wa ti ngā le wali, o la le lātou whi au e ti ngā i fua, o le e se sua au ua lātou, le hai. E leo se sua au ua lātou, o sua au ua le tina le sau maia. O lona nau te inga mai le loto, ua tumu ua malie loto, se i whaila na ngā luenga, o lea. O le whaau ngā o le sua au lea. Lea wa sau lona manatu, o Yesu o le alo o le atua, o Yesu o lona whaatua tuanga, mo lona telitonu, o lana pest, ame whaie lana ngā luenga. E fo inisi te me le maali lia istanga te lau ngā luenga le le e whai. Amen. E ye istanga te ti ngā, e ye fo isi tanga te le maali lia ai. Amen. A le la whai mai ia, mai Yesu. O le ngā luenga le lei, mea le lei wa ia whaia. Amen. Lua, o le whaata i muanga lea o lo maliu. Tolu. Peilan whai mai ai whai upa su tolu. O whea lamba le mea o iai le tala le lei. The gospel. Amen. E tā ua i lamba le ngō le tina. Amen. Lona tolu, e whai mamori mau i a te ia. Amen. Yes. Amen. So se mea la e alu i ai le tala le lei, o le tala le a Yesu. Ea, e mention na i lava le ngā luenga, a lima le lei a le tina Maria. E leo Maria leo tina Yesu. Langa o le ngoa e komoni, i oi, i a tunu. Amen. Le ngata i foile, e whaima wha manatu. Le anga le tina whai mea le lei. Le anga le tina i lima le lei. Le anga le tina i lima ona. Le anga le tina o mea le lei umaya. E wha manatu mai ia te tātou. Te a tātou whai ta wina le tala le lei e Yesu Keriso. Ea. E tau mai a ma wha manatu mai, ma longo mai, amen. Ma tua lalo mai le tala lea tina, o le tina lima le lei. Amen. Amen. Ai mana tua foi, e whaia se mea le lei. E ti ngā hai isi, e le fia ai fo isi. Whaia panapa le ngā luenga le lei, o le whaatau o lona whanua. Amen. Ya mai tupe ave o mai o ya pe telu mo le so. A wale a mataina o le tala le lei o le fe aua le atua. A le lea ua tupu ai ma le manatu ai o Anania ma Safaira. Amen. Na manaia o te tali tonu na manaia le amatanga. Ai ina ua va aila i lima. Va aila i tupe. Le ua ia la lima. Amen. Tala loa mai loa ma le satani le nei. Fa se lo mga luenga lima. E te mi e le mali li e tangata e fia fai me li le ia. Le a ma le a. Amen. Hallelujah. O le a o ngā mo i tātou awane i mā te neia. Awane i mā te neia. Ngā luenga li leia lima. O lo tala noa tuai lo loto. E tātou te whai mea le lei. O ai le whai mea le lei i ai le tina. O ai le ngā lue ai o na lima le lei e whai ai le ngā luenga. O le alo o le atua po Yesu Keriso. Le tau pule ai ngā luenga lima whasio tangata. E whasio tia. Amen. Ata o i lima, i lima whalata tu ne pese siau whapopo. I le tina lima le lei. Tina, amen. Bi ia. Le ngā luenga, amen. A le tina rea sa na whaia mo Yesu. Ia peifo i rana talatu. Wa bea lea ma wha manatu. Manatua ia tangata uma. E whaitau tu spa ia. Le ngā luenga tina. E wha pēnā fo ia e tātou.
tina tangata uma ne na tina poi vai o tatou lima amen o iai le ola I tono o tatou ainga le winga o tala o tatou e le iai o tatou e le anga ai ale ngata ina o iai le lofa ai sea o le winga na le fa iai e le tangata ngā ruenga le lei ma le tangata ngā ruenga lei ona iai le alofa I o talima amen ua manuia fo I le ainga manuia le kalesia manuia le nu amen ai a fai iai le lima faalata I tonu se mea te fai atu amen ma I mau le taimi amen me mau le taimi e toso e se nai oi ma au amen pe a fai o le nganga le te fai e singa nuenga te mana au I faalata se tangata awani lata iai o tatou manatu I nā mea a tai loa saule le li na langi e tu mai e mele tau no fai pe o li au ngani atu amen ia aua ia whaamamao ai tatou malangona ia whape ia wai pe fo na taua o ai le fai e le ngā ruenga o Iesu o la foi wai loa si le pia Iesu o la lata le temi pe fo on tatou ia liva I taua anga ia tu Iesu maliu la lata le temi o la alua I e mai Iesu ua tumu a Iesu le alofa I lau so e alofa fo I tangata ona le atu ua le mafutanga ai o ame le leia o tatou wola ai le nei o langa a ma tatou maua le nei avano o le ale se meo e manao ia tatou faia me le lei fai me le lei fai mea uma lava vi ia ai le atua amen a o tatou maua le avanoa amen tai mo le whaasoa ma le tofa la tau I Ima moli o lata tatou taimi. Amen. E te maua I nā le whai upu le se fulu ma le wha. A ngā I le whai upu le se fulu ma le ono. O le tambo o yuta le se kara. Amen. Amen. O le awa. Nana matau lia o lai o I petania. O le iei umana tau I le fale le whai eile. Le talisuanga. O ia fo I lea ngati ngā mua ia Maria po le tina. Ina ua wa iantu ua whao ngā leo utau mta. O ia fo I ale na whaile tala. Ana whaatau le nasu a o manu o maua ni tupe tele. Amen. Whaasisi lo le ia te ia. Whamei ave I tangata mātitiva. E le sani ai ia na whaia tūlanga whapea. O le o le fai o le alu e whaatau ni mea ai ave tangata mātitiva. A le o fai ma mea pāsese e pāsese ai uta le se kara. O no lea, o le ti ngā o ia. Rai ma aila ia. Nā ngā uma pungala o solo o I mele iai leo wharasaio ma leo tusiu. Amen. O le taimi lea, ua alu le longo I tono Yerusalema. A iai le tangata na te mawhaia o na whaalataina Iesu. Ma tau te tutongi ina. Ma longo tala lo iai uta, anu lo ma uta iai. Lea la iai whai upulea. Ua, alu a fesili e fia se mea koke mai a ia te au. O te whaalataina ai o ia. Amen. O ia le ngā alu aks. O ia le ngā alu fesili. O ia le ngā alu tali le mana o le au tusi upu. O le ale mana o le au tusi upu, ia ma le au os taulanga sili, ma le au fai taulanga. O le ale mana o la tau loto. E ale ai sesi na te whaatau nuina. Wa le fa mai le la tau tala. A wane I fai ai le teimi o le tau sama anga. Le anga ia, ina nei fia te ita le no. A le ale anga ngofo ma le whaasa. Tu san manao ai tu unga amen longo tala lo ma le ula le ngati ngā le ngalwenga tina alu lo mai tolu se fulu tupe o le tala masani amen hallelujah
O le tolu se fulu tupe siliva, o le tau le o le polonga, i le whenga inga tuai. Ai whatawina se polonga o le tau le o le polonga. O i le tau no uai le tala watusa o ia ma le polonga. Amen. E leo se polonga Yesu, a le winga o le tala, o le tau o le polonga nga whaatau ina ai Yesu. Amen. Amen. O no, ai le na whaatau uina, o le tangata leo yuta. Amen. Yes. La wa lima le whaingo ai yuta, o lima whaalata. Tasi lea awala le ti a polo lo sawa nei. Amen. Yeah. E whaalata tātou, whaongali se uso a tangata, e whai lima whaalata. Amen. O lima whaalata I lunga o le lau. E ale pa mai saulo sei. Sau pa mai sei o wama ai. Sei o wama ai ma matai tu. O le loto le wai ai. Mo le anga le loto. Toi tala noa mai ma mata. Okay. Ale a tātou ngā lue fantasi. E ma ai le taimi sao ma le taimi tonu. Amen. E whaalata I na ai Yesu. Oi le whaalata. Whaalata Yesu. Tā moa o ai fia whai ai sau whaakitai ma sau whaamalo. O ai lima fia ave I ai sau whaakitai, fia ave I ai sau whaamalo. O lima la tau te tau pule e whasioti tā ua se tulo. O lima o lo tau wa ai se awala se mai lei e whaalata I na ai tātou. Amen. Po lima o lima whai mele lei e ati na e ai o tātou ainga, e ati na e ai tātou whai ngā malo, e ati na e ai o tātou atunuu, e ati na e ai tā kālesia. Amen. E isau whapoposu nema ia na wha umatule o le tātou whasoa. Whaafitai mo le avanoa. A o tātou tātala noa I pei I ngā nuenga lima, matua I ngā lima, ese. No manatu I le aile whai wina fo I tātou au nanga tūlata. Ia I tātou pe e latu alo mawhawhai a tātou tina. O le e pea umane le nei au nanga ni aso. Se manatu fo le pe fe ano fia. At the end of the day, por nei aso, pamaya count te manawi, count your blessings. From one day to another, all day, every day, count your blessings. O le ala o mena whai nei aso mai whai tau, o le ala o mena whai nei aso, o le ala teimilea man teimilea. Ke ngofala ka ika pia o le tua count our blessings. Olan me mau mai pe fa pe te pe nga duenga in ete lo ai and see what the Lord has done. Was se mele te faia e tau foi nei lo okay o meta te faia o mea na o le e o tarima o le vi inga na le tua faile nga duenga le vi I ai le tua ina o lava il sa tau na alu ai Yesu o mai el sa tau sa tatu ai o tu ia o na lima o le nga duenga o mai ale deta to te tala no ai I lima le lei ma lima ese o le winga la tala o umana tu mai I Yesu e te tatou le ngan wenga tatou te whaia o umana whaamanuia mai le tua I o tatou lima o le ale me tupu pe mai lau whanau po yeise mana o ese whamai le ore tunga whae e o lima be foi ona whamai le tusina e whiso I a Paulo I nana tali whale nganga Timoteo ia aua ne ingalo ia oe whae o lima I lau whanau pe ama mai yeise mana onga oai
alu ye fai ye o lima a mai fu ya o tanga fai ye o lima i ngolo ma fai lau talo e vai atu e le ango mai tama tanga o e fai tanga o le wai e se ai le o ya ye tali o le tali ya o le tali mai le tua o a fa fitauri o atu langa yo mai tatou fa ape atu le tua fa fitai o lima ia amen. Praise the Lord. Amen. Oye fia ame ye lau whaafitai. Amen. Malau whaamalo. O lima na pule tau whasioti e so keriso. O lima na lātou tau mawhai e whaalata e so keriso. Amen. O lima le lei na whaawina whaongaina le uu tau ngata e uu ai tino Yesu. O le tai muanga o lona maliu. O le ngā nguenga mahe a Yesu. Pa mai leo Yesu, o e whea lama e o iai le tala le lei, e o iai le tala e winga le tina. Amen. E pa mai ia le tupo tāvita, amu ia lima, amu ia loto mama mai ma lima mama. Tangata na tau mawhai e ulu fale i malu o le atu. Pa mai leo tāvita, pai au, pai lo loto, avea lo loto le loto, o se loto mama, ma lima mama. An mapuanga foi lena, tui ai a ao Yesu Keriso. O na lima o na a ao lunga o le Santaulo. Amen. O le ata o le whaamanuianga wa tui na mai ia te oe mai Samoa. Ia la ngā wenga e whai. Amen. Your servants, amen. Ua whaamanuiaina. Amen. O tātou lima ua whaamanuiaina. O tātou lima ua whaamaina. O tātou lima ua whaapaiaina. Mo ia malona malo. Ave nā lima. Amen. Nā whaamanuianga. Ia e whaamanuia ai. Oi le nei tai au. Ave o lima ma. Ave o tātou lima o lima ola. Ave o tātou lima le lei. O le vi inga lea o le atua. Amen. O le vi inga leo Yesu, ona wa whapaiaina, whaamamaina o tātou lima, e ala i le tui ona au lunga o le Santaulo. Sa mo le tātou malu tai au lea whaalea nganga i le nei tai au, sa foi se tala o le tau tamale i ia e matua atu ina. Ala mana o ngā por Kalame al Global Kingdom TV channel, awale i whano oe, awale i whano i tātou. Ai a tātou maua le ola e whaamabal. Hanga pa iae wa umana ngā lue ngā le tangata. E tu ina atu le ngā lueane, ngā lue ifo i whina ngālo maloto lau whanau. E sao nia ma tā pena ina i pia i mātou mo oe malo. Whaamangalo i māua, ai a māua lunga so vi inga ona o Yesu. Amene, amene. Ia mai ate i māua nei, mai le lau mua. Ia manuia tele a fuafuanga whai o le nei yaso. Ia o lo ngā solo wha ngā solo mai fo ilise o Paul Kalame. Ia se io i lea fiaf. Amen. Ia ai mai ate i maa ua nei mai lau mua ma te wha piatu. Manuia le nei yaso. So wha soifua.